E maka man bandu kam sukut Barus mergana si erceda ate i bas wari si sendah enda. Terutama man silih kami Ka Tengah. Selamat jalan Ka Tengah. Tadingken sanga bayakndu man bebere kami. Maka seh pagi sura-surana kerina Ka Tengah. Man bandu kam turang kami. Kueteh nge ceda atendu i bas kelawesen Ka Tengah enda. E gia. Sabar-sabari turang. Nterem kita turang, temanndu ari-ari turang. I ja pagi la kerindu, erkata kal kam man kami kalimbubundu. Radu ras kita pagi nyelesaikenca i ja akapndu berat turang. E maka man bandu kam bebere kami, si tadingken silih kami. Bebere Wawana. Kam telu itadingken silih kami. I bas situasi sehat bestang. Jadi, sada kal ngenca pemindonku, mama udandu. Uga pagi perkelengna ate silih kami enda nandangi nandendu e. Bagailah pagi pengkelengindu nandendu e, Bapa. Bebere mamana. I ja pagi la keri ukurndu, dahindu kami mamandu. Lit i Mandailing Natal sada, i Pekanbaru Riau sada, i Pintu Besi. Terkhusus man bebere kami si Biel. Biel, marenda nari bapa. Kam sada bapandu enda kecek kebiarenndu. E maka, mindo kal mama, ula pagi kenca lawes bapandu. E kal ngenca pemindon mama bandu, Pa. Jadi, terlebih man bandu kam sukut Barus mergana. Sabar-sabar kam kerina, sebab adi kerna kematen, enda enggo kin padan kerina kita manusia. Aku pe labo beluh gedang ngerana, mungkin tambahi bapa kami jenda sitik. Di mana pada hari ini kita dapat berkumpul pada waktu ini, di mana kelak kami telah dipanggil Tuhan. Jadi, kepada anak kami, Mama Geri, tabah kam, nakku, ajari kempu kami. Jangan kam susah, serahkan dirimu kepada Tuhan. Karena Tuhan yang akan mengambil semua kesusahanmu. Kepada kempu kami yang tiga, jangan bikin susah sama mama. Rajin belajar dan rajin ke gereja. Kalau nanti pigi ke mana-mana agak terlambat, kasih tahu sama mama, biar jangan susah mama. Ya, kempu ya, baik-baik kalian sama mama ya. Pada kelak kami, selamat jalan Bapak Geri. Aku berharap kali waktu tahun baru kam datang. Tapi kam kerja, jadi nggak bisa datang. Rupanya inilah perpisahan kita. Semoga Tuhan menerima kam di sisi-Nya. Aku baca cibarem buju. Siamati kami kam Barus mergana, anak beru kami, bage pe sangkep nggeluh kerina. Bage pe anak kami Nopa, bage pe kempu kami. Aku sangana kami lebe i luar, bagi kami berita enda berngi. Jadi tangis aku ntisik. Tapi bas ukurku, adi kematen enda labo kita menentuken. E maka lanai aku tangis. Jadi em man bandu anak kami Nopa, kempu kami, si keleng-kelengen kam kempu, kelengi orang tua. Bas kematen enda kerina kita kari ngadapi satu persatu. Tertulis bas Alkitab, Job 14 ayat 5. Jadi la itawar-tawar. Hari, bulan, tahun enggo tentuken Dibata. Jadi, enda me sada man bandu anak kami Nopa, bahwa kematen e kerina kita si jenda mate. Tapi mungkin beda hari, bulan, ras tahunna. Enda enggo itentuken bas Alkitab, adi kita si erkiniteken. Bage pe nina Dibata bas Kuan-kuan 16 nina, manusia hanya berusaha, tapi keputusen bas Tuhan. Enda gelemndu kam anak kami Nopa, adi kematen enda la banci kita tagangi. Enggo dilona harus berangkat. Jadi ula morah atendu bage pe kempu kami. Aku pe nai labo erbapa 30 tahun. Nggeluh kang. Tapi kita arus ertoto usur. Pindo gegeh man Tuhan. Mbue Alkitab si banci megegeh man banta. Bage pe bas Johanes 15 ayat 7 nina, "Adi tetap kam ras Aku, kai pe Kubereken man bandu." Enda gelemndu, Aku em reda Kugelem bas Permata, kam kempu kami. E maka la mbiar aku ku ja pe. Nande ku tiga, aku sekolah. Toto aku usur. Em kugelem, maka kempu kami usur kam baca Alkitab, usur toto. Totoken orang tuate. Gelah ia panjang umur. Aku ne bage. Totoken ia seh 80. Tiap wari aku ertoto. Jadi man bandu kempu kami, ula kam putus asa, ya, kempu. Sikeleng-kelengen kena. Adi bas Dibata la lit si metaat. Banci kita ban bayak, banci ka mesera. Adi kita usur mindo, pasti berena. Enda me ia man bandu anak kami Nopa pe, ula kam putus asa anakku, sehat-sehat kam, janah pe semangat. Kadang-kadang adi Iblis enda godana kita. Em, enggo lawes dilaki ndai nina kam umpamana. Bagena hina kalak man banta nina umpamana. Harus jagandu. Pasti ada teman, ada kang lawan. Jadi man bandu anak kami Nopa, megegeh kam, Tuhan bersama kam, bage pe kempu kami, sehat-sehat kam kempu, sekolahndu seh kerina. Sangap kam sekolah, bage pe mudah rejeki kam, bage pe dahin kam kerina. Bagem toto kami man bandu sebagai bulangndu, semangat ras berjuang terus, hidup ini tidak akan lama, semua akan berakhir. Enda me sitik bas kami nari, bujur. Pinter dalanndu ku sorga. Man kam pe bibi kami, beleng-belengi rukur e be. Ula ukurindu kal. Man bandu pe silih kami, ternen kam nen bibi kami enda. Bage pe kam kila. Tena-tenaindu kami, kami kalimbubundu silih. Rusur kam reh ku Lengau. Sekal warina la kita sidahuhen. Kam gundari, aku tanggal 19. Nggak berjauhan. Kam hanya 2 hari, aku 2 minggu. Tapi bagi kita ndai, Dek, la kita ngenca bagenda. Nterem si ngenanamisa, kai nge menangna si deban, ateilah. E makana pegegehi bandu, ban senang ukurndu, tapi senanglah bas positif. Nen anak-anakta e. Adi lit si nakal, e biasa. Tapi adi enggo kari dalanina, erkeleng nang atena man banta nandena. Maka kam pegegehilah man bandu nen anak-anakta e, uga makana banci meriah ukurna, meriah ukurndu bage bahan. Ma enggo, man bandu pe turang kami, i jenda mungkin kam si kuteh si sada nari bagenda, kam nge enda bapa kalak enda kerina. Pesehat bandu, tatap agindu e, baba kerina bebere kami, gelah tandaina kami, mamina, impalna silihna, gelah ula kami erpenandan-tandan nandangi kena kerina. Perbahan melala kuidah, bage dung aloken kami morah-morah e, i jem sirang. Tapi sekalenda kupindo man bandu, erkiteken kam usur kuidah, makana aloken kami morah-morah, tapi teh kami tegunndu langa dung. Ula bahanndu sue i jenda saja, tapi teruslah kam ndahi kami kalimbubundu. Gelah ula kidarang permenndu e kerina nandangi kam seninandu e kerina. Bagem pindon kami, megegeh kam. Bage pe man bandu turangku kami, Bapa Barus mergana, selamat jalan. Ula tertulih-tulih turang, seh kam ku taneh Bapa, sehat agi kami e ras anakndu e tadingkenndu, bage pe kami kerina sangkep nggeluhndu, mejuah-juah kami kerina tadingkenndu, ula lit cian-cian bas pertendinndu turang Barus mergana. Selamat jalan. Bage pe opungndu, kempu. Selama enda kam Titus, la pernah begi kami sehat, la pernah begi kami kam sakit, nindu kem-kemin sakit. Bagi gele-gele asa reh kam ceria terus kami kerina banna. Jadi kempu, bage pe man kempu kami si Nopa bage si Gita, kempu bolangna, baru denga kal bapandu nde lawes, kempu. Makana kuarap ras turang-turangndu kerina, ersadalah kena kerina. Bage pe man kempu kami si sekolah. Sini opung ngomong dikit. Teruskanlah cita-cita kalian. Apa yang kalian teruskanlah. Lihat mamak kalian keadaannya, bersatulah kalian anak kempu kami kerina. Aku pe bage si Yus tengah meriah ndai nelepon sengget kal aku. Bage kataken si Yus, besok aja kam datang bulang nina. Ia kempu ningku. Nopa, pegegehlah ukurndu, bersipendeh kam man Dibata kempu. Ula kam sakit-sakit kempu. Kai cita-cita kempu kami kerina, iteruskenlah asa ngasupndu, ja kam pagi la ngasup, nterem kam kerina. Turangndu pe lit, bibindu pe melala kerina, petengahndu pe lit, pengudandu pe lit. Aku pe kal lo beluh sekal ngerana, si barem Titus, selamat jalan kam, sehat-sehat anakndu tadingkenndu. Kai pe lo lit abatna kerina anakndu, seh cita-citana kerina, kempu Titus. Selamat jalan kempu. Amin. Man Tuhan, enggo ka kita arak-arakna i bas inganta enda alu lit mejuah-juah. Aku pe ngerana ka ateku sitik man bebere kami Nopa. Kelengi kempu enda nakku. Janah ertoto, kai kam ertoto man Tuhan, gelah ngasup kam ngalo-ngalosa si guapana pe. Janah ka pe man kempu kami, tutus atena sekolah teluna. Bage pe man bebere kami, selamat jalan. Seh kam tak ku taneh Bapa i Surga. Aku pe la beluh Gedang ngerana siberen. Bebere enda la lit kurang sada kai pe. Siamati kami kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. Bage pe sikelengi kami kam anak beru kami, ras anak beru menteri kami. Ngerana aku sitik, Nop. Aku si tuhu. Lanai bo beluh aku ngerana, anakku. Sendah lawes pe nandendu ras bapanta. Kuarapken kal kena teman kuari, anakku. Tapi la banci. Berkat kau bebereku Titus enda. Bage me anakku megegeh kam. Megegeh kam, anakku. Ndai aku mami nindu anakku. Lanai kal aku reh tahun baru e bage nindu nge, Bapa. Anakku. Berkat gia sehat kami kerina tadingkenndu, anakku. Tadingken kal sangap tuahndu man anakndu, anakku. Anakku, selamat jalan, seh kal kam ku taneh Bapa. Aku pe labo gedang ngerana cibere bujur. Bebere kami. Kerna tenah kata bapandu enggo me enda ialoken kami. Kerna tare-tare iluh enggo me enda ialoken kami. Saja ngenca ningen kami, enda ititipken kami bas kam bebere kami. Toto kami, tutus atendu sekolah, seh sekolahndu, dat pagi pendahinndu, jumpa pagi temanndu nggeluh, enggo pagi erjabu kam telusa, je pagi iendeskenndu ka man kami. Jenari maka bapandu enggo lawes nadingken kita, arapen kami mamandu kerina. Si i jenda si ngalo maneh-maneh maka kam me ganti sambar bapandu ku pudi wari enda. Ma bage nindu ari? Ya. Enda alokenndu, titipken kami enda. Jaganda lolo mehuli, persada arihndu, erturang, ersenina, ernande, erbapa, ya. Ya, enda kataken kami. Alokenndu. Enda uis pertenahndu ndube arah turangku. Enda ulihken kami, labo mulih man bandu, hanya kami menitip, menitip sampai bebere kami kebelinen, gelah galarina ka utangna man kami, berdabel-dabel arah uis tadingken kami enda. Makana megegeh kam, kam pe bebere kami, kuat semua, sehat semua ya, anakku. Kembar mergana kam si ngalo maneh-maneh. Bage pe kalimbubu si perdimuhi kami kam kerina, sedalin kerina. Ginting mergana, bage pe kalimbubu kami Bena Tua, la katadingen man bandu kam kalimbubu puang kami ka Sinuraya mergana. Kalimbubu kami, puang kami. Ndai enggo kam erbelas nandangi kami anak berundu, anak beru menterindu. Makana kata enggo seh man kami, ertoto kam gelahna ngasup kami ngadapisa situasi bagenda rupana. Terlebih gelahna totondu enggo seh man kami, man kami terlebih kempundu beberendu gelah seh sura-sura sekolahna pagi, seh sura-sura kai si surakenna. Jadi ngataken bujur man kataken kami man bandu kam kalimbubu kami seh puang, totondu enggo seh man kami, dalinken kami kai si katakenndu man kami ndai, gelahna dahi kami kam, terlebih kam puang kalimbubu kami Sinuraya mergana. Jadi bujur kataken kami man bandu sekali mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, iya. Enda enggo kami. Buat semua keluarga yang berduka cita, terkhusus kepada Ibu Nova yang sudah kuanggap sebagai adikku sendiri. Apa pun yang terjadi di dalam hidup kita, kita harus bisa bersyukur kepada Tuhan karena kita masih diperbolehkan untuk bisa melihat bapak kita, bapak yang sudah dipanggil oleh Tuhan, bukan karena kita, tetapi karena memang Tuhan mencintainya. Tuhan yang lebih peduli buat dia. Jadi buat semua keluarga, Ia, man bandu kam kalimbubu kami, puang kami, petala-tala kam, gelah senang akap kami anak beru ngelai ku tengah jabundu. Benar-benar saya hanya berdoa, meminta kepada Tuhan untuk tetap dengan Roh Kudus-Nya tinggal di dalam diri Ibu Nova dan anak-anak kami seluruhnya. Jadi pada kesempatan ini, saya, karena memang kebetulan adalah mantan kepala sekolah daripada Ibu Nova, saya tahu, saya sangat mengerti bagaimana Ibu Nova ini pasti kuat. Saya yakin dia akan kuat untuk bisa mendidik, mengatur anaknya yang tiga. Jadi saya menguatkan, kiranya Roh Kudus tetap diam di dalam diri Ibu Nova untuk memberikan kekuatan dan juga kepada seluruh keluarga agar senantiasa bisa memberikan dukungan, terkhusus kepada anak-anak yang ditinggalkan Bapak ini. Kita tahu sendiri bahwa mereka belum ada yang mapan. Anak yang bertiga ini masih perlu perhatian dari seluruh keluarga, terkhusus buat anak kami Triple G, Gary, Gabriel, dan Gaby. Triple G ya. Percaya sama Tuhan ya, Nak. Ingat, tidak ada yang lebih kuasa dari Tuhan. Apa pun yang kalian programkan atau apa pun yang kalian cita-citakan, jika kalian bersama Tuhan, pasti akan dapat yang terbaik. Harapan Opung, kiranya Tuhan melindungi kalian, kekuatan yang dari Tuhan yang senantiasa mampir di dalam hati kalian. Biarlah Roh Kudus yang mengarahkan kaki dan pandangan kalian untuk menuju masa yang akan datang. Ingat, apa yang sudah ditanamkan Bapak ini, karena kami juga tahu bagaimana perjuangan Bapak ini di dalam hidupnya untuk kalian. Jadi itu diingat bahwasannya walaupun Bapak tidak bersama kita pada saat ini di dunia, tapi dia sudah di surga untuk dapat melihat kalian, bagaimana perjalanan hidup, terkhusus kepada Ibu Nova dan anak-anak kami. Terima kasih. Dan kepada bebere kami, Gary, Gabriel, dan Gaby. Ya. Firman Tuhan mengatakan dalam Filipi 4 ayat 13. Ya. I bas cakap Karo ikataken bagenda, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan, erdandanken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Yang artinya, aku kuat menjalani segala keadaan karena kuasa yang diberikan Kristus kepadaku. Kami yakin, terlebih kepada turangku Ibu Nova, Beru Ginting. Tangis pe kam, puasken, tapi ingat, kam masih punya perjuangan. Anak-anak kita ini, ya Bu Nova ya, tetaplah semangat dalam menjalani, terlebih tugasndu selaku tenaga pendidik, itu harus ditanggungjawabi. Jangan setengah-setengah. Ya Bu ya, tetap tabah, karena kita tahu Bapak ini, silihku enda, enggo tenang. Ya, dia sudah senang di samping Allah Bapa kita. Kepada bebere kami yang bertiga, terlebih kepada Gary. Ya, kalau Gary kulihat setiap menangis mama, kam yang paling dekat. Saya sungguh bangga. Ingatlah nak ya, pada Gary, siapa yang sangat tulus mengasihi orang tua, terlebih ibunya, maka rezeki, kepintaran yang kau minta akan dilimpahkan Tuhan kepadamu, nak. Saya yakin ke depannya kamu akan menjadi orang yang sukses. Kalau abangnya sukses, adiknya pasti ikut. Ya, kepada Gaby, Walaupun selama ini saya dengar kemarin bapak ini, kamlah yang paling dimanja-manjakan. Sekarang, nakku, lanai lit. Ergegeh kam, ya. Kalaupun kam nangis, ingat, dia sudah beserta Bapa di sorga. Ergegeh kam, tutusi sekolahndu. Enda nca banci sibereken orang tua man bandu selaku anak. Pesangap orang tuandu, gelah kam pe kelak pesangap anak-anakndu adi kam erjabu. Ya, nakku, ya. Jadi, kepada Ibu Nopa, kita punya STM di sekolah kita, Bu. Kalaupun nanti bagaimana adanya yang kami sampaikan dalam acara ini, kitalah yang tahu. Walaupun sedikit dan banyaknya, kita yang telah menyepakatinya. Jadi, saya rasa itu dah kata-kata penghiburan dari kami, dan kami mengharapkan Ibu Nopa tetap semangat dan tegar. Bagem kata arah kami, bujur. Ia, enggo dung. Ia. Ia, ning kami ula lebe si mulih-mulih kam, man ciger kita ras ita je. Bage ia. Hah? We, enggo kidahi salami lang ndai, ai ampu nge lebe. We, banci, ka bage ia. Suruhndu. La ka masalah. 4, 2, 3, 3, dan beberapa ada juga dari 101876. Bapak Ibu, terima kasih atas kepeduliannya kepada kami. Ternyata Bapak Ibu juga ikut merasakan apa yang kurasakan saat ini, dan mungkin selama Bapak kami ini di rumah sakit, banyak pengorbanan Bapak Ibu membantu saya, yang saya hanya sebentar-sebentar saja ada di sekolah. Terima kasih atas bantuannya. Terkhusus Bu Riri, terima kasih Bu Kepala Sekolah ya, pengertiannya atas apa yang saya lakukan selama ini. Ibu Sianturi, makasih, makasih banyak, Bu. Sampai Ibu pintu besi di mana saya ada, Ibu. Makasih banyak, Ibu pun sehat-sehat. Salam buat Bapak. Dan satu buat teman-teman saya, jangan pulang dulu, Bapak Ibu. Kami sudah sediakan makanan ala kadarnya. Hari ini kita nasional. Sekian dan terima kasih. Lengetna e mama Karo, risona e nimai-nimai saimpal kemulihenndu. Ndigan warina kena mulih ku kuta. Gelah kueteh pagi ngalo-ngalosa. Dalan siapai mama Karo, serpangna siapai. Nge ku dalan turang gelah jumpa ras kena. Gelahna banci kita jumpa mulihi. Bage kal jine ukurku. suari ras berngi. Kutatap tare impal jambur terula, idah sarudung paksana erdoah-doah. Mambur iluhku erdiring, mambur terisan, deng ingetisa arihta lanai bo surut. Enggo gia bere biringku, mama Karongku. Kena lawes impal nadingken anakta si telu enda. Ulih-ulih kal pagi anakta e. Ku taneh kuta ingan kemulihenndu. Kutatap tare mama Karo jambur terula, idah sarudung paksana erdoah-doah. Mambur iluhna jine, mambur terisan, deng ingetisa arihndu si lanai surut. Enggo gia mama Karo bere kal biringku. Kenalah wes turang nadingken anakta si telu e. Ulih-ulihi kal pagi kami kerina. Ku taneh kuta ingan kemulihenndu. Kutatap tare impal jambur terula, idah sarudung paksana erdoah-doah. Mambur iluhna jine, mambur terisan, deng ingetisa tegunndu e sahun nge lolo. Tes, satu, dua. Nimai gelingna matawarindu nande, kai nari kin sura-surandu? Kai nari kin mora-morandu, mane-manendu? Maka ipeseh kami, isehken kami, o nande. Inget kerina kekelengenndu, Bapa, marenda nari kam si sada. Rukur-rukur si sada, layani si sada. Pebelin kami, pebelin kami, anakndu. Gundari enggo kebelinen, anak si doa didongkenndu dube. Jumpa kami kesangapen, sanga pencari anakndu e Bapa, mehamar kalimbubu, metami man anak beru, sada perari erturang senina. Irem kam natapsa Bapa i taneh Surga nari, asa gegeh kami, nande enggelengi kami. Nimai gelingna matawarindu Bapa, kai nari kin sura-surandu? Kai nari kin mora-morandu, mane-manendu? Maka ipeseh kami, isehken kami, o Bapa. Inget kerina kekelengenndu Bapa, marenda nari kam si sada. Rukur-rukur si sada, erdahin erada si sada. Pebelin kami, pebelin kami, anakndu. Gundari enggo minggu belina, anak si doa didongkenndu dube Bapa. Jumpa kami kesangapen, sanga Selamat jalan, Pak. Kami, Pak. Selamat jalan, Pak. Perate Dibatanta, Ia si mada kuasa, tilona ras Ia kekelengenta. Tadingkenna kita kerina, mulih Ia ku Dibata, ku Sion inganna surga badia. Marilah si latih dingen beraten, akur ban ingan pengadi-ngadinndu, bage pedah Dibata banta kerina. Ia dalin ku surga. Endehkenlah man Dibata, sirah perbebe bas geluhta. Tetaplah rembak ras Dibata, em si mehulina. Akap Bapanta, labo pediatna lebih asa ngasupta, erpengendeslah bana. Kerina tinepana mulih nge pagi bana, tetap rembak ras Ia. Endeskenlah man Dibata, sirah perbebe bas geluhta. Tetaplah rembak ras Dibata, em si mehulina. Akap Bapanta, labo pediatna lebih asa ngasupta, erpengendeslah bana. Kerina tinepana mulih nge pagi bana, tetap rembak ras Ia. Ngenanami kai si nanamindu e. Idahndu kami pajek tedis jenda nterem kami. Ate kami erbelas sekalak-sekalak erkiteken getemna pusuh kami. Tapi bas situasi enda mungkin la memungkinkan. Pagi kedun enda, teklah kam, kami temanndu sada kiniteken. Kami temanndu ari-ari, kami temanndu ras-ras kita guna saling menguatkan. E maka toto kami man Tuhan megegeh kam. Kuat teh kami kam nande Geri, uga kam sekalak nande si tangguh, kuat. Satu lagi tanggung jawab dobel tugas, jadi nande, jadi bapa. Man Tri G, Geri, Gabriel, Gebi. Nakku, ada Tuhan yang sangat sayang buat kita, buat keluarga. Ai idah kami anak-anakta e pertutusna ku gereja, pertutusna erdibata. Uga ia i bas kam sada jabu erkeleng ate, encidahken uga ia anak-anak Tuhan. Kap kami ula kam sangsi, Tuhan jadi temanndu. Jadi bagem kata kami i bas kesempaten enda, i bas ngapuli kari, ku lebe wari enda pe teklah kam, kami jadi temanndu, tetap kam megegeh i bas ngalaken situasi enda. Jadi dahndu man Geri, man Gabriel, temanndu Permata. Ning kami ndai, nakku, la pedah kita lebe ngerana i bas paksa enda. Erkiteken kita ka sekali ku Pintu Besi naruhken jenazah. Maka pagi kedun i bas ngapuli, jangan takut, kami tetap ada untuk kam. Sebab tek kami, Dibata nge enda si punya kuasa i bas kerina situasi enda. Jadi bagem kap katanta kerina bas runggun me bage. Jadi, Mak Geri, aku lanai kueteh apai si kukataken man bandu. Saja ngenca tabah kam. Ya, tabah kam, Tuhanlah bahanndu, inganndu curhat, inganndu nuri-nuri. Langa adi man kami enda kam nuri-nuri, ai labo lit oratna. E maka Tuhanlah bahanndu, inganndu nuri-nuri, Tuhan kari berbisik man bandu, mereken kekuatan man bandu. Jadi endam kata kami i bas CU, ngatakenca Bapak Geri, selamat jalan Bapak Geri. Jumpa kam ras Tuhan, itempatken Tuhan inganndu bagi sesuai kai si bahanndu i bas sanga kam nggeluh denga. Endam kata kami, bujur. Tuhan Dibata, perlebe bujur ning kami man kam kerina runggun gereja, terkhusus pendeta, i ja begina denga kin pe berita Bapak Geri sakit, ngom aku teleponna, ngom itotokenna. Jadi, bujur melala pendeta, bage pe i bas bage lawesna Bapak Geri enda, minter kam reh ras naras, malem kel ateku. Tuhan si masu-masu kam. Kam pe sehat-sehat ras naras. Dibata ngenca ngasup ngulihken kai si bandu man kami. Kami la ngasup, cuma toto ngenca ban kami, kam sehat-sehat ras naras. Jadi, man kam runggun, BPMR kerinana, Moria, Mamre, Saitun kerina si Permata terkhusus lagi ya kan. Begitu Bapak Geri udah nggak ada, setiap malam kam datang, nakku, ke rumah kami. Ya bujur, man kam kerina, si enggo noto-notoken kami gelah megegeh. Jadi jenda nari pe ku lebe, ya mindo ka kami gelahna lebih itotokenndu. Gelahna bagi man kam Permata anak kami, tetap kam bawa adik-adik ini ya ke acara-acara Permata, biar mereka terhibur, ya kan? Mudah-mudahan dengan terhibur, ya bukan lupa dengan bapaknya, tapi kesedihannya jadi lupa. Jadi bage pe man senina kami Moria, man turang kami Mamre, bujur kerina man ikataken kami. Bage pe man kam pengurus CU, bujur i bas partisipasindu, ya i bas aku pe tek kam notoken kami, gelahna kami megegeh. Jadi, em ningku sitik man bandu kerina, Tuhan si masu-masu kam kerina, ras si semulih man bandu kerina. Kami labo ngasup mereken ulih kai si enggo berekenndu man kami. Cibarem, bujur. Tah apai si rende kam bage ia. Ai. Adi lagu-lagu gereja idorok kang ndai kene ya. Jadi bagenda, man bandu kam senina kami, tengah jabu kami tergelar gamet. I bas jam nandangi karaben enda, abang, bapa kami, buyak senina, i jenda pagi-pagi ndai, tehndu sendiri nge. Maka i bas si ngalo pe ndai maneh-maneh morah-morah, kerina enggo mena ngalo siban. E maka bas karaben wari enda senina abang buyak man kam senina kami tergelar gamet. Makana la ka kami lupa mereken utang peradaten, artina i bas kam si tergelar senina, biak senina i tengah-tengah jabu kami. Maka ningen kami senina, makana ate kami bagi kata abang Erbinai, ula terjeng jenda min ngenca bage nina abang kami Erbinai. I bas kita, i bas ersenina, ntah pe sigameten antara kam ras kami. Maka bage me ia dahndu senina, i bas ceda ate ras ceda ate, ras kita rasa lalap, bage me ia iarapken kami man bandu kam senina kami. Bage me ia iakap kami, maka alokenndu pingan persadan kami enda nandangi kam. Bujur. Ya, pinggan persadan, emkapken gelarna gamet, bas susah, bas senang, endam pinggan tersada, ma bage nge ninta. E maka, tah babandu kang de gametndu si enggo reh kuta nari ku jenda, dilondu gelah ras kami. Oh, la lit de ia reh ku jenda. Ya, enggo aloken kami ma bage. Ya, bujur. Sidah anak beru tuata i bas tengah jabuta Barus mergana. Jadi bagenda, man bandu kam anak beru tua kami, sada pe la kena bahen. Enda menterem ka kam situhuna iteh kami anak beru tua tengah jabu kami. Tapi iakap kami man bandu kam tua kami, kami enda kuakap ketuana iakap kami. Makana ku lebe kam sitik gelahna bereken kami man bandu kerna sekin pergagat enda. Beru Barus ras bebere kami ras beru Barus. Tua, i bas jam karaben enda, nandangi dung me enda dahinta i bas kerja ndungi utang peradaten nandangi kalimbubu suku puang. Ndai, enggo bereken kami ka kerna pinggan persadan nandangi biak senina tengah jabu kami. E makana bas paksa enda, tua, anak beru tua kami, enda la malem ate kami, peseh kami ka, sekin pergagat enda nandangi kam, emkap si tergelar anak beru tua. Makana alokenndu sekin pergagat enda guna alat. I bas ja kami pagi perlu erdahin, man gagatenndu pagi dapur, enda alat enggo berekenna man bandu, bereken kami man bandu, alokenndu ermeriah ukur. Alokenndu tua. Ia, salami bengkila anakku. Ia, salami bengkila tanda sah. Anu kam turang impal kami, anak beru menteri kami. I bas karaben enda, turang silih, bebere kami kam kerina. Enda reh kami ku tengah jabundu, i ja i bas kelawesen turang impalndu, em bagi kami Titus Barus, emkapken dahi kami kam tergelar anak beru menteri. Maka ningen kami, kami dah kam labo ngasap lalap catering i bas jabu kami, bas ceda ate bas meriah ukur. Artina labo kami ngasap catering, enda bereken kami alat penagani api, man bandu kam anak beru menteri, perlu kami pagi mis saganindu pagi dapur, erdakam gule kam guna ngarak-ngarak kami anak beru menteri kami. Bage me iakap kami, alokenndu kerna colok enda, erbagi kam kari i bas colok si nibereken kami man bandu, alokenndu ermeriah ukur. Ia. Ersada kam kerina kam anak beru menteri kami ngalokenca. Bujur. Ya, salami bibindu. Tanda sah. Deal nina istilahna. Ya, tengah. Bage. Bujur. Ia, silih. Enggo. Ngerana ai, Titus. Kami la beluh ai gingku. Tapi ningku man bandu kerina Barus mergana ras pe orang tua kami si diberu. Adi enggo gia lawes turang kami enda eda, seninandu e turang terbeluh kam nandangi eda kami ras pe permen kami. Gelah ula kal akap permen kami e turang nanai erbapa, gelah nanam erbapalah akap permen kami gia enggo lawes si Titus enda. Sada kal arih kena kerina Barus mergana, la erpilihen, gelah kami pe anak berundu malem ate kami disadaken arih kena turang Barus mergana. E makana bagenda me ning kami, siajar-ajaren kita kerina, i ja si la kerindu ngata kam man kami anak berundu. Gelah banci isampati kami, tapi ibegikenndu kang kari kata kami maka malem pe ate kami. Jadi bagenda me aku ngerana man bandu turang kami Barus mergana ras pe eda kami nande kami. Tibarenda me aku ngerana bujur ras mejuah-juah. Enda bagenda sitik man kam turangku ras kalimbubu kami, kam Barus mergana. I ja silih kami, impal kami, Titus enda enggo berkat nadingken kita, persada arihndu, sebabna permen enda teluna denga sekolah, ula min ngadi ia sekolah. Lanjut terus. Bage ia. Sebabna Titus enda pe bage kin sura-surana man enda nari. Tapi uga ban. Terjeng bagenda ngenca ia ngasep ndukung permen enda kerina bagem. Jadi aku pe labo beluh kal nggendang-nggendang sa ngerana ban wari enda pe enggo ben kita enggo rayak-ayak. Tiba-tiba bagem ngenca. Bujur. Selamat jalan ya, Pak. Kami pun sehat-sehat yang Bapak tinggalkan kami di sini sama Mama, Pak. Kalau bisa kuingat, Pak, nggak ada lagi yang nganterin aku ke sekolah, Pak. Nggak ada lagi yang nganterin aku eskul, Pak. Nggak ada lagi yang nunggu aku, Pak. Cepat kali kamu ninggalin kami, Bapak. Masih pengen aku manja-manja tuh, Bapak. Selamat jalan, Bapak. Pertama, sikataken bujur man Tuhan. Seh i bas paksa enda, walau pe terkadang turun hujan, panas, enda kerina berkat daripada Tuhan. Jadi, i jenda ndai kami enggo ngaloken colok, tapi situhuna bagenda, walau pe enggo aloken kami colok enda, di saat dibutuhkan, kataken man kami, lang la teh kami. Adi kin harus erdakan, erdakan kam nindu. Nah, jadi man eda kami, kuat kam eda. Perban teh kami, tulang kami ini memang keras, tapi lembut hatinya. Setiap aku telepon di saat kami membutuhkan, Way Tengah, dia pasti datang. Waktu pesta Nadia juga begitu. Walaupun undangan aku kirim hanya melalui WA, tapi katakenna kami pasti datang, ah. Tapi ternyata semua rencana yang sudah kita buat, lain juga yang diberikan Tuhan. Tapi tek kami eda i bas si enda, Tuhan pasti menguatkan kam, dan Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kam. Bage pe nandangi permen kami kerina, kami tahu kam saat ini memang sangat membutuhkan kasih sayang Bapa. Tapi ada Tuhan tempatndu selalu mengadu, dan juga ada nande sebagai pengganti Bapa. Jadi man bandu permen kami, kelengi nandendu, berarti itulah rencana Tuhan yang harus kam lakukan. Bage pe man turang kami Suranta, kamlah sekarang ganti Titus. E makana kelengindu permen kami enda, seperti kam engkelengi permen kami si lit i bas jabundu. Jadi kami percaya i bas si enda kerina, Biarlah Tuhan juga yang bekerja di tengah-tengah keluargandu. Jadi enda me kuakap sitik, bujur. Kataken bujur man Dibata, bekas lias ras perkuah atena, banci denga kita jenda pulung ertungko-tungko, erkiteken kekelengenta. Bapa Barus mergana nehken padan man Dibata. Morah tuhu morah ateta, nggeluh bas doni enda sirang si rasa lalap. Ceda tuhu ceda ateta, tapi tek kami man bandu kam kerina, keluarga Barus rikut ras permen kami, kam kalak si erkiniteken. Megegeh pindo tetap gegeh man Dibata. Adi morah nindu kerina kita enda, kami anak berundu, bengkilandu, bibindu, kerina morah ateta. Ape kangkakndu pas wari Kamis reh ertahun baru ku rumah. Silih enda naik tensina, ridi aku kamar mandi. Tukur obat tensi, reh ningku enggo silih. Kutaruhken saja kam mulih ku Tanjung Merawa. Turut permain saja maba kereta. Tunduh kam ntisik silih enda, e maka lang silih, enggo mulih saja kami naik kereta nina. Tapi si begi kami beritana tengah dalan naik Grab kuakap seh rumah. E maka si enda kerina labo rencanata. Tek kita enda rencana Dibata. E maka kami kerina anak berundu, ras anak beru menterindu kami. Tetap ertoto, bere gegeh, pasu-pasu gelah bere Dibata gegeh ipengasapna kita kerina terlebih-lebih kam Barus mergana. E maka ningen kami sekali nari, i ja kekurangan-kekurangan kami anak berundu, sentabi mindo maap kal kami, puang kalimbubu kami. Ajar-ajarindu kami, bagi kata tengah si arah lebe ndai. I ja pagi paksana kami nagani dapur dakan gune-gune, enda pe erkata kam man kami, la pagi singetkenndu, la pagi angka kami. Gelarna nge enda kami kerina enggo metua, enggo mbelin daging ni baba, tapi tetap nge enda kami anak berundu, mindo iajar-ajari man bandu kam kerina kalimbubu kami. E maka ningen kami sekali nari mejuah-juah Dibata si masu-masu. Bujur. Si kelengi kami, kam anak beru menteri kami. Anak beru kami, anak beru menteri kami. Tangkas teridah idah kami, kam anak beru kami, mulai i bas rebih nari seh bas paksa si enda, tuhu-tuhu kal sampatindu kami. La pe kam aturken, tehndu ngaturkenca i bas dahinndu. Kerina segala hal. Jadi enda katan kami mbue bujur man bandu kam anak beru kami, selaku anak beru menteri. Jadi anak beru kami, ertoto kami kalimbubundu kam kerina anak beru kami selaku anak beru menteri, gelahna sangap ermejuah-juah kam i bas ndahi dahinndu, bage pe bas jabundu sekalak. Jadi ngataken bujur kami man bandu bas paksa enda. Bujur. Em arapen kami. Wari ndai, Ia kalimbubu kami, erdalan ka. Ndeken gendang enda. Ula erdalan saja, ndeken gendang e. Terus, terus, arah belakang kam. Gelah idah syuting. Matawari ku gelapna. Pulung kerina kami anakndu, ersama ka ngataken kata sirang. Kai kin nge kuturiken, kai kubelasken, makana payo. Enggo seh me paksana kita sirang. Bapa, ngandung kal aku. Enda Bapa, uis dangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Enda Bapa, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Ia, kalimbubu kami, ula kam kundul. Sekali masuk kalimbubundu si ngalo manah-manah. Ndekah gendang enda. Alaken ku depan. Sirang me dage kita, Bapa, sirang bapangku mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah. Bujur keleng ndube Bapa, bujur bapangku, selamat jalan. Enggo ben wari ndai, oh Bapa, enggo sundut me matawari ku gelapna. Pulung kerina kami anakndu, ersemekang ngataken kata sirang. Ia, sekali masuk me bas kita anak beru. Nge kuturiken, kai kubelasken, maka payo. Enggo me paksana, oh bapangku. Lanai me lolo kita sidang serkotangis kempundu si nterem e. Peberkat kam sirang lanai bo jumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e bapa i bas pusuhku. Enda dage bapa, uis dagangen bentar, uis si sada rupa, uis kekirangenta. Enda Bapa, pinter me dalanndu ndahi Bapa si ni Surga tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang me dage kita Bapa, sirang bapangku mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e Bapa, bujur bapangku, selamat jalan. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang me dage kita Bapa, sirang bapangku mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e Bapa. Ya, bujur man bandu kam kalimbubu kami Barus mergana. Man bandu Mama Iyut, adi banci ku jenda kam. Mama Iyut. Sipeduaken ku ja nge ndia perdalanen keluhku si ndeken. Wari nari pekesahken me ia i bas latihna, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min uga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si turiken kami man bandu e me kap, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemena ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan, e maka siapul-apulenlah kita erpalasken Kata Dibata. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, kuasaNdu si mbelin, Tuhan, inanami kami bas paksa enda, i bas kami sirang ras orang tua, bapa kekelengen i tengah-tengah jabu Barus mergana. Ceda ate kami i bas ngalaken situasi enda. Tapi igejap kami, Bapa, i bas si kerina keleng ateNdu la pernah nadingken kami. Keleng ateNdu si nemani, si mpegegehi kerina keluarga, nande, anak-anak kerina, megegeh i bas keleng ate Tuhan. Enda kami, Bapa, aloken kami kataNdu jadi persinget, pergegeh, pengapul man keluarga, gelah banci megegeh ndalani kegeluhen, gia lanai ras bapa tengah jabu, tapi Kam Bapa si tuhu-tuhu ingan kami ernalem, jadi teman kami ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda. I bas Kristus, pengapul si tuhu-tuhu, reh kami man baNdu. Amen. Kap Dibata, rasa lalap aku kap Dibata. La lit ise pe banci pulah i bas kuasangKu. La lit ise pe ngasup ngobah perbahanenKu. Enda me pergegeh, persinget man keluarga. Aku kap Dibata, janah rasa lalap Aku Dibata. Enda persinget pergegeh. Adi kekelengen manusia terbatas, kekelengen doni enda lit limitna. Tapi Dibata ngatakenca man kam keluarga, "Aku kap Dibata, rasa lalap Aku Dibata." E lebe si jemak paksa enda. E maka si peduaken, la lit ise pe banci pulah i bas kuasangKu, termasuk kematen bapanta enda pe kuasa Tuhan si terjadi i bas kita. La lit ise pe si ngasup ngobah perbahanenKu. Jadi tujuken kami man kam, kekelengen kami nande Geri. La lit ise pe ngasup ngobah perbahanenKu. Kuakap enda siakui. Sebab i bas kondisi kekelengenta Bapak Geri sakit, mungkin i bas pusuhta terdekahen min kutambari. Uga gia kari situasi bapa kekelengen kami enda, bertahan aku, sikap kuban ateta. Tambar, dokter, pertoton, sisahken kerina, gelah banci kekelengenta ras kita tetap i doni enda. Tapi nina Dibata, la lit ise pe si ngasup menghalangi kuasa Tuhan. Ka wari enda kuasa Tuhan e jadi bas kita, gia secara manusia la kita ngasup. Jangankan kam, kami pe ngidahsa ngejapken si gejapkenndu e, la kami ngasup. Kap kami adi Bapa Geri, tanggal 4 enda gereja denga ia. Janah setiap kondisi pelayanan gereja, ketika dia punya waktu, dia hadir, ras kai nina je ngatakenca. I bas kehadirenna e, maba sukacita man kalak si deban, termasuk man kami secara pribadi pe. Luar biasa adi Bapak Geri. Adi man anak-anak akap kami, ia la lit kata malas, la lit kata kisat, ketika e membangun anak-anak, kap kami langsung ka nge aku erdahin pendeta. Ndai cabut ka aku ntisik, gelah banci bage, gelah banci bage, guna anak. Tentu enda kenangan yang indah man kam untuk Geri, Biel, dan Gebi. Kap kami kam merasakan sosok ayah yang luar biasa. Kami kin pe natap jelma si nterem, temanndu sada kiniteken. La pernah cakap meringes begi kami kerna ia. Adi kai pe situasi tengah-tengah perpulungen, buatna min tertampukna, ciremi saja, kai kin man pikiren nina. E maka lit ka nge cakap-cakap ndai. Mehuli kal ia, pedas. Tah lo perlu mehuli. Itu tidak, itu bahasa perban mehuli kal kekelengenta enda. E maka nina Dibata, "Aku kap Dibata, rasa lalap Aku Dibata." Ai, adi manusia kekelengen Bapa Geri enggo keri. Hei, pagi kedunlah ka sieteh uga ka kegeluhenta. Tapi nina Dibata, "Rasa lalap Aku Dibata, jangan takut berjalan tanpa ayah." Ban kam Geri, Biel, Gebi, jangan takut ditinggalkan ayah, jangan takut berjalan tanpa ayah. Sebab nina, "Aku kap Dibata, rasa lalap. Kekal Aku jadi Dibata, Aku jadi temanndu. Apapun yang kam buat di dalam dunia ini," nina, "tidak ada yang bisa menghalangi kuasaku guna kegeluhenndu." Jadi bagem megegeh kam keluarga. Kuat kam i bas Tuhan. Yakin percaya kami, paksa enda pe iluhndu mambur e, ciremndu e ka pe man kami, getem nge situhuna pusuhndu, sebab kami pe pusuh kami getem. Tapi wari enda ikataken Dibata, "Aku kap Dibata, si punya kuasa i bas kerina kegeluhenndu." Jadi bagem kekelengen kami, kerina sangkep nggeluh, kerina keluarga, kerina perpulungen, sektor Korinti khususna kam, teman kekelengen kami enda sada perpulungen, kin labo nterem pe, tapi luar biasa kam ersada i bas persadan persekutuan sektor e. Tapi bage kepeken sura-sura Dibata, semakin kuat angin, semakin kuat kita dibuat Tuhan untuk menopang angin e. Tapi babusi kerina Tuhan, kuasandu kap si jadi. E maka peangkaken kuasandu e man keluarga. Ku lebe wari enda megegeh ia, yakin percaya kami, Bapa. Tuhan tidak pernah meninggalkan keluarga ini. Setiap waktu, setiap saat, Tuhan ada menopang, membimbing, dan menolong keluarga enda. Bujur Bapa, desen kami geluh kami ku Kam, i bas Kristus pengapul si tuhu-tuhu reh kami man bandu. Amin. Kari ratur kerina bungata. E maka rikut kam anak beru pe arah pudina. Ikutken kam rukun gereja perpulungen. Arenda kam ku jenda kam kerina gelah banci kari ratur. Ikutken dua anak beru kalimbubu enda ya. Ya. O Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu pesana. O Jerusalem, Ya, ikutken dua anak beru. Kota E maka rikut-rikut Tuhan.